Azul merra fell-awen, mselxir akk fell-awen, lɛid-nwen d amerbuḥ. Mina Leqbayliya ass-agi texdem-d seksu s lxeḍra, s uksum ubeqri. Ad twalim yeffeɣ-d ackit. Ur kent-qqareɣ amek ad tessewwem seksu, tilawin akk ssnent amek ad sewwent seksu, amek ad d-uznent, u kul yiwet amek i tettarra dduzan, leɛqaqer-nni akk likat. Maɛlic, isem-is mačči d waki d asuji-nneɣ, asuji-nneɣ n wass-agi, d acu nsewway di lɛid amecṭuḥ. Nekni di lɛid amecṭuḥ nxeddem seksu, bac yeɛni ad nexdem yiwet lmakla ɣef tikkelt. U même temps nekni daki di Tizi Uzzu, deg lɛid amecṭuḥ nxeddem seksu kul tikkelt. U llan ɛǧal lɛid amecṭuḥ nxeddem seksu, nxeddem tawezzaɛt. Mi nxeddem tawezzaɛt, nettawi tabaqit, isem-is, n seksu, tawezzaɛt-nni. Bṣeḥ mačči akk medden i yettawin tabaqit n seksu. Win ixedmen tameɣra, win isḍehren, win d-yewwin tislit, win yesɛan lḥaǧa, yeɛni, spécial akka, ad yawi. Ad yili, ad t-rejistrin belli la famille flan ad yawi, akka, bac ur ttilint ara ɛmaru, bac ur yettnemḍar ara lxir, ur ttqirna, ur d-yettugar ara yakk. Ad nuɣal seksu amek i t-xeddmen, kul yiwen amek t-ixeddem, wa ixeddem-it s lxeḍra, wa ixeddem-it s llubya n leɛyun, wa ixeddem-it s ibawen, mais bla aksum. U xeddmen timellalin yeslin, llan wiyaḍ ttawin-tent ttaken d tiɛeqqayin, llan wiyaḍ ad tent-gezmen, ad tent-rren sufella n seksu-nni. Akka, nekkini atan ass-agi xedmeɣ seksu s lxeḍra, akka tettwalim akka, d ass, deg wass n lɛid, am kul ass akken nxeddem. Ad nuɣal wayen nniḍen, ass n lɛid acu xeddmen, acu nxeddem wekni, spécialement di Tizi Uzzu, acu nxeddem. Ad nekker ṣṣbeḥ, bien sûr, ad nessewjed axxam, kulikat, ad tseṭṭfeḍ, theggiḍ ṭṭabla n lḥelwa, lqahwa, puisque llan wikad ad d-ikecmen ṣṣbeḥ-nni, kulikat bac ad ɣafren. Akka, tilawin ttruḥunt ṣṣbeḥ daɣen ar tmeqbar, ad xedment zziyara ṣṣbeḥ. Nettuɣal-d s axxam imiren, ass-nni llan imɣufar uklikat. Ma d-nuɣal ar usuji-agi umɣafar, tura, akken nettwali belli lweqt-agi tura ttɣafaren ara medden, kul yiwen yettɣima deg uxxam-is. U même temps medden tura akka ttḥewwisen ad ffɣen, ad ruḥen aniɣer nniḍen, ad ruḥen ad ḥewsen. Ass-nni n lɛid, ttmektin-d ad ruḥen ad ččen deg berra. Tura snufan-d ad ttruḥen ad ččen deg berra, snufan-d ad ruḥen ad ččen zeɛma, ad awin arrac ar lmanaj, neɣ ad awin aniɣer nniḍen, tkar ccɣel am akken kfan wussan. Au lieu ad tprofitiḍ ass n lɛid-nni, ad truḥeḍ ad temlaleḍ deg la famille, akken xeddmen daki, déjà daki di Londres, acu xeddmen Iṣumaliyen, Ipakistaniyen, ttemlalen. Kul yiwet ad tesseww-d lḥaǧa, mbeɛd ad mlalen, ma yelha lḥal, ad mlalen akk deg lpark ad ččen. Kul yiwet acu ad tawi-d, arraw-nsen ad leɛben. Ma d ageffur, ttafen-d amkan anda ad mlalen. Iṣumaliyen kif kif, ttemlalen deg yixxamen-nsen, xeddmen lmakla, kulikat. Beṣṣeḥ, ukni s Izzayriyen ar tura daki di lɣerba ur ttemlalen ara. Ur cikkeɣ ad mlalen. Msefraqen, msefraqen aṭas, aṭas. Ulac, isem-is, ur ẓriɣ ara. Ur ttemlalen ara, ur xeddmen ara, ur xeddmen ara zeɛma la communauté-nni daɣen ad mlalen akk likat, tura merra merra tettili, des fois tettili akka. yiwet, yernu ad tili tikwal tebɛed, ṣafi mačči yakk medden akk zemren ad ruḥen. D aya, isem-is, akken d-nniɣ, lɛibad tura akka, au lieu ad ruḥen ad mɣafaren, ad ruḥeɣ ɣer la famille, waki flan, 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 meqqar ad tt-id-mmektiḍ yiwwas deg useggas. Mi xaṭi, yeɛni, ḥaǧa ur yessefraḥen ara lɛibad tura akka, tenqes tina uɣafar-nni, tenqes tina n wa yettruḥu ar wa. Tbeddel ddunit, tbeddel, ur neẓri ara ma tbeddel lḥaǧa yelhan neɣ lḥaǧa n diri, tura kul yiwen i d-yini ṛṛay-is. Wellah, d ayen tesḥasabeḍ, yeɛni, mačči d ciṭṭaḥ. Acu nniḍen, am zik-nni deg tura, yeɛni, la différence annect-ilat, yeɛni, akken ttwaliɣ bezzaf, lxalat, les familles, tout ttcetkin ɣef cci-agi yakk, mi ad d-yawi Rebbi ṣṣwab, ad d-yerr Rebbi lɛibad-is ar ubrid. Ad twalim seksu-inu akka d-yeffeɣ acekkit. Xedmeɣ-t s llubyan akked ẓrudiya, cwiya n baṭaṭa, kullec. Atan Allah, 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 amek i d-yeffeɣ acekkit. Ad nečč ṣṣeḥḥa d lehna. Lɛid-nwen akk d amerbuḥ. Ad tɛidem, ad ternum. S tezmert-nneɣ, s tezmert-nwen. Merḥba s kra n win yellan dagi iqerreb ɣur-i ad d-yas ad iḥḍer. Ttmenniɣ ad ken-yeɛǧeb uvidyu-agi n wass-agi. Ttmenniɣ lɛibad akk ad uɣalen ɣer laṣel-nsen, xas akken, yeɛni, ur nettuɣal ara am zik-nni, ɛaǧa ulac win ay yuɣalen am zik-nni. Beṣṣeḥ, yeɛni ad tili cwiya n tfekkira kan cwiya, ay kksen, swayes ay yekkes lɛebd lxiq, lukan ssaɛa deg useggas, maɛlic. Ẓriɣ tilawin i yettxaqen, daymi i d-neṭqeɣ. Atan amek d-yeffeɣ, rriɣ-as tixsayt, yernu ad xedmeɣ, ad xebbleɣ deg uḍebsi-agi aṭuṭaḥ, nekk ḥemmleɣ ad ččeɣ deg uḍebsi n lluḥ, neɣ deg tbaqit n lluḥ. Atan amek i d-yeffeɣ seksu-inu n wass-agi, ttmenniɣ ad ken-yeɛǧeb, walit kan, seqqi xfif. Rniɣ-d cwiya n yiɣi, twalam ukli ntett, isem-is akken tura s yiɣi, lebṣel, ifelfel itteqqsen, d ayen d-yeffeɣ, yeffeɣ-d igerrez, d ayen kan. Amek tennam, ncallah ad ken-yeɛǧeb, ad xedmeɣ ciṭ deg uḍebsi-agi. Ad t-nefk cwiya, ad t-nefk d lbaraka. Lweɛda. Lweɛda dagi di lɣerba. Rriɣ-as zzit u xebbleɣ-t. Akken d-nenna akka, ddunit akka, kul ma tettbeddil ddunit, kul ma lɛibad ḥemmlen tura akka ad ɛacen weḥd-sen, ad qqimen weḥd-sen, ad ffɣen weḥd-sen. Yeɛni d ayen yelhan, axaleḍ, ad d-nini axaleḍ lgirit, axaleḍ xilan lgirit. Beṣṣeḥ, ad d-nini deg la famille, wikad la famille ixedmen akkin, iqerben, mi beṣṣeḥ, acu ttwaliɣ tura akka, lɛibad tura ala win am d-yinin ḥbibi, ḥbibti, d aya. Ttmenniɣ yeɛǧeb-iken uḍebsi-agi n seksu d-yeffɣen acek-it. Ad ken-ǧǧeɣ s lxir d rrbeḥ. Ncallah iɛǧeb-iken uvidyu-agi daɣen. Tanemmirt merra fell-awen.